Hei panty nei khou, Foundation Day pum hei, khou hei sakhwang saruk sw bammei. Tumei ni, gaymei ni, leader nunc saruk duhmei, meic gay ling sanei bu khang. Hei, taw sa bammei kamung kanei khou hei, kumna meic gay, ina rina, theikham, theikham rina, sakhwang saruk swna mun lay tam bam tuang di the, kumna mei hei, taw meic gaymei na, hei, Lupang kei mi gandai na ri kei rou kan e, tu kanei ni mun tamlou kan e, kum kan e, tu ni, meic gay, na khou gang kum, lou khang, khou lui rou bam ta sa bam na ni. Kan silak te la ka la, lupang kei nang. Lui ru ta kei lou ra. Pau. Pau tu. Pau. Pathau, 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 pathau. Sina khat pathau, pathau, parang kha. Sai, meic gaymei khou. Ai rui na sa nimei lat bam ni. Thanmei now suan sai, khou kai program khou lou bam. Now suanmei samei hei, akai tu samtuan ta kan di tu now suan khe. Now suanmei samei hei thanmei the. Samtuan tamei tei tu now suanmei, now ni suan dat nuh khe tu. Kumna suan kai pak tat makmei, samtuan tat makmei maansei nunc tei suanmei tei tei thanmei now suan tu ni sa tuang e, thanmei tei na mak sa dat thuy mak sa tu now suanmei tei tei tu kum thanmei the kai kum min sw the. Asei ai rui na mei tuang lat katuang tumei sam tu pheylang taanc ting cho. Ataw khou tu kuanc khou rana de, thei thei tu pheylang sim de taanc thau ni, luai lu. Lang rau ruina, lang lau ruina, lang ni lang zin ni nai, bang ni nai. Mei tei lang lau ruai ra tha, mei rui mui khou, akai lapat ta la tha, akai til la tha, phey lu ti guat la tha. Akai bu kabu dui bu sai, thok mei ma ni ni sai, bu dui bu, gu hoi, gu hoi, mei mak ni sa e, gu sa e, gu lim da ni sa, gu suk ni nai, ra gu hoi gu mei ka zau tu ni sa. Kumna kabu tei bu dui bu, bu dui bu khou taanc bu khou kataanc bu khou tabui sw ma lian khe. Meic gaynamei lu swan chamlou kho. Dungc bammei guay ni lu kumna swan chamlou khang tithay pi tuang e. ku the, aram tia. Asei, mi tei nai lana, alung swn khou, sa khang, suan khang, sa pupouc guay ni kai lou bammei, kaipa, lan sa, lan khang, saking, saking khang, bam lou bammei. Ai sw mana, khou sw nina ding so, samei, nai khang khang e, guay khou share khou khang the. Mei tei nai ni na, ningting, athai kaliang ni ni, pupouc guay saloumei, kum karam tei thai ni ni. Kaikhun, kaikhun, mata kaikhun mei, kai kum subject, sa pariak guay. Hei, thai ni ni. Mei tei thai ni thai. Mei pang pali ni, kham ma pali ni. Mi kaguay ni na, akai TRC ra sa khou. Kalum, kalum na, pen kan. Ina, hei, sam tu na, ai, mam ni. Na na, mei ta sw ni khou, topic kadai na khou, kai khou. Ganv khou, tumei tuang mei, meic zakmei, samei hei ni nai e. Tumei sa, meic zakmei, meic zakmei ni leina, mak khat le. Mei ni leina, tumei sw nam tu. Mi kandih nam khou nang ai, lungc bammei hei. Lungc bam na de. Tingkauh Ravguangc tuang masiam khou. Kum liangmei tuang kai pat de. Ai hei gay liangmei de. Ai hei pui liangmei de, pian thayna, cham swna khat le khat ta, lungc lana, sathuang sw kanina, lungc lam tei. Kum kani tei, TRC peng kam tanmei sam tu nang ai contribute sw ni sam na sam e. Kumna na tabui khang, kapeng khang tei mu to, na, madan ji khou, lou kum khou, tabui madan na na, sw kum so, wei khou. Meic guayna, arana lou nungai sw mak khang. Meic guayna kabam na nungai sa kap lou lei pat khang. Phu guangmei guay khou, meic guayna rui na phang chap nimei. Kahi tow khou na phang chap nimei, neihlamei, sa bi ganv khou. Khatni, lun liang, kai sa, kahi samei, kabam na, identity khatna lou ta, lu so swna. Meic guayna tuang, kabam na, share, lam, Aram TRC Utiwa tei kan palam na sw khou tho. guay, meic guayna ta, samthuanlou rana, chakhwang dai sw ni tau kata bam tuang the. Mei hei, dai khou ta the, mei iman mei, ravchap kalai nu de, ravchap kalai de, nuan dai na khat the, ravchap kalai tei, akai zam, akai tuang culture man puni, akai culture man ni tei, akai zam subject man puni, akai zam lun le, akai tuang identity hei, cultural identity khou hamna, kaguay ni mei man kei puni the, kumna man kei mei hei, mei hei, nu mak ge, mei hei, akai tidai thau ni de, twna, hung thau mei hei, mei hei, hei hei, dui ni na, ai meic guayna khou, kumna, lat khat kanei na, share thau kumna the. Thau kummei ganv khou, tingkum tam tu na mu khou, pha ganv the tham ta ni mei khou, akai tuang, ching khou bammei, zang khou bammei, peyna kha akai hei, akai position hei peyna lela na, chu si zang kina bam khwan e. Mei ganv khou tei, tabui sw bo tiki, akai Manipur government rui na kazauhna, prohibition zanc khou, akai zau sou mak ge, zau lou mak ge, zau sinsw, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland tuang ni three state ta vice president swmei, asai Pouhum Kamson ta khou hei patna, lat kanei na kamei ni mei tu. Ai, na sa sa lu the. Sa sa na tuang bu bu bang na tuang bu bu, na katuai na tuang the. Lei na tuang bu, kai khang kanei ni ta tanloumei, ipou ni khou, okay. Arummei na, government gaymei, hei ku hei pou swmei, hei ku hei chai swmei, hei kai na ni mei swmei tei. Pou ta khou, ta khou, ta khou. Ai, patna, dingna na sa khang, samei e. Program thei lay tu ai na e. Kum ki, ai, sentence khat kanei ni tu sa ru tu ni tu. Arum ni mu nai ni hei. Hei e, meic pey ni tau khou ru ni tu. Mei ru. Zau, mak kamei apou phaan tei, kakhang pui swmei. Lu, mazapui lu, marikmeipui kamei ni chamdanlou ku tho. Kathumhmei khou, support swmei pou, Lanbi Lungguanmei apou ni chamdanlou ku tho. Meic gayna paan dai na ro. Kanei swmei khou, late M. Renzau, kaphaan swna bammei asei, kakhang pui swmei, lu, mazapui lu, marikmeipui, kakhang pui mati lou tho. Loiragi tatli de, photo la dam ni de. Pou Lanbi Lungguanmei. Meic gay paan pa dai na ro. Kathumh swmei, Pou Professor Lanbi Lungguanmei, Executive Secretary, apou khou tei ni tiiloumei puni tho. Tatli de, tau photo club la puni. Kum bam mu de. Zam ni, meic gay mei, kei nang nang mei kam, kuat hei, kalun thai, swlou mei thang ni, apou tingkauh la guang ni, pei ni tuang the ni tu. Physically, azam sw tu ai mei, pala bam khwan zin tu, ai mei ta mei, ta mei, ta mei tu sakam ni sa la na azam, oja nunc le, guru nunc le mei, chang bam tuang lung mei, kaguay kam tu ni ai, asei foundation day khou respect sw e, ai, thu tap thai kam re tiki kanu rui na mei, iri khou gu tuang lung mei la bai kami nunc, kazan, hei e, ni particular sw re khe tiki tu, Kaguay kam tei, mei TRC ngau na bam chap, lian khou, mi tei mei ban, social work khou, lam thai khou, nang rui na, thang dai na, wei ti, khou, mei kaguay kam tei, physically, ai, pala tei ti, credit tu, nang rui na, credit tei, ai, mei kai khou, Ai, na dai na, thang khou, tei, minute kathumh tu. Kathumh swmei khou, lambi lungc bammei, anu ganv thumhmei, meic gaymei kin tan kammei tiki, gay tu thak kamei nai, ngam bammei nai, swn tu kumna lou tipi zaeng khou na, tikum tam lu. Padeih pu hei na tang kamei zaeng khou na, honour kha swlou ti, mei na dan thungc u e, mei tu initiative la bammei, tii bammei thu, tingkauh Ravguangc subject khou, Assam, Manipur, Nagaland le tii tuang de tiki, mei tu entire expenditure, tii bammei thu, kaizam kazan sarap sa. Tan bam khang, tan bam khang. Nang tau nang na, hei guay ni, mei kum sau, bu kum ban, ganv chu na kum, ganv, andi nang ru khou, Ravguay. Hei, khat tei, kari pum mei mang ka.